Trett mir net uf d'Éier. Es gibt nur einer, Mann, du weißt es. Also weißt du, de meeschte Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Bro, met de rechts zo go. Go, extra ist mir längere Route. Ein bisschen Eier spielen und so. Vielleicht erwecken wir die Aufmerksamkeit von den Cops am Düsseldorf. Vielleicht. Vielleicht. Wenn wir Was ist gerade vor dir? Was ist gerade vor dir? aber schön unauffällig noch hinten nachfahren bis zur nächsten Kreuzung. Bitte nochmal ablenken, den Kopf. Bitte nochmal ablenken. Ey, du Idiot, wieso fährst du mich rein, du Idiot? Ey, Ja, Mann, das habe ich wollen. Schau jetzt. Das habe ich wollen, genau das habe ich wollen. Ey, ey, du Vollidiot. Kannst du nicht fahren, oder was? Einmal verhaften bitte diesen Idiot. Was geht, Jungs? Legt sie mal langsam an. ولا ما يمسك عفوا فيك ناس. Jungs, wir brauchen euch. Wo seid ihr? Stossen die mal an. Anhalten, sofort! Anhalten, sofort! Wegen Unfall. Aussteigen! Aussteigen oder es knallt! Aussteigen oder es knallt! Oh mein Gott, shit. Shit. No. Meldet euch im Funk, hallo, hört ihr mich? Bro, der mit dem Platz. Ja, sie fahren euch hinten nach. Also, kommen zurück ins Haus, kommen zurück ins Haus. Im Mainblock. Where that, man? Wo bist Ja, parkiert. Ja, parkiert. du? Wo ist Paco? Nein, wo ist Paco? Wo ist Paco? Nicht mehr, er ist nicht mehr. Wo sind Cops? Kommen die töten, wir sind ready. Sind wir komplett? Wir sind komplett. Let's go. Motherfucker, don't play with us, motherfucker! Motherfucker! Who wanna play with us, motherfucker? Let's go! Fuck this! Aber Bro, ich glaube, ich habe einen getroffen im Fall. Klar. Ich bin mir nicht sicher, aber ich glaube, ich habe einen getroffen. Scheiße, Mann, jetzt. Genau auf das habe ich gehofft, ich sage nicht ehrlich. Bro, was, die hat schon Eier. Die hat schon gecheckt. Oh shit, das wird ernst, wir verpissen uns. Ich schwöre, Bro. Vollidioten. Ja, Bro, ich und Paco, der beim Reinfahren die ganze Zeit und beim draufschießen, bin ich gestört. Habt ihr gesehen, genau aus dem Grund habe ich gesagt, zwei Autos. Bro, das ist Highlight. Ja, fuck, man, mein Urus. Ich hab meinen Urus geopfert. Fuck that. Ah, das gibt ein krankes Foto. Hey, yo, Pac-Man. What you doing in here, bro? With your AK? What's going on, bro? You mad? Why you mad, bro? Hey, what's good, gang? Hey, yo. Der Antichrist will nicht reden. Motherfucker is sleeping. Hey, Yo, yo. yo, yo, don't hit me, man. Don't hit me. Oh. You wake Yo, the fuck. fuck up. Don't hit me, man. Fuck you, man. Boys. We got a problem, man. We got a problem. Knast holen, ne? Ein Bruder aus dem Knast holen, definitiv. Fuck, fuck, fuck. Hallo? Hey, yo, Pac-Man, what's good? Ja. What's good, fam? What's good, what's good? What's good, gang? Ja, ich hab's gesehen. Der eine hat ja einen Bankautomaten geknackt. Da. Wie viele sind da?